Anti-Corruption Youth Power of Assam Atumpen Phirangke Amai Kepha. Dwarbaguri Press Club Papitung Atumpen Prekjam Lo Charlie Ahem Kahumridam. Kedamtang nipai inkoira ke thom arani lakha inkoira pho Nilip MAC constituency kaparlo langsome pi along anti-corruption youth power Assam Atumpen Phirangke amai pedopon. Labangso amai along district amai phu Chitra Borua, district Chunbang Sonsing Tiso, lapen Bukajan pen Ratul Bora, dun maipu Pankaj Deka working president district Karbi Anglong, Nilip amai phu Jameson Rongphar, Chunbang Emmanuel Kiling lapen Maipu Samuel Tiso atum chitong dun si maya long RDP dun. Labang so amai kang nipon laki kedamtang Nilip ahawar along keklem kedam bom amai pu binuteron alang liputhot district along an dun maipu arpu keklem pontu nangkok ajok alang lilar Nilip along Mohendro ingti kathar aphansi maipu arpu constituency kethom Nilip Dwarbaguri lapen rongmongwe aphan pek pontulo. Labang so amaya long bang troka bang puatum aphan anti-corruption youth power Assam along chepa ogdun. Bang so api Nilip ahawar along koson si aprang ke klem ke dam nang jima hai hui alamthe than chimum pon si mai mesen pen pachun pon. Nilip and Moses Teron 365 News India. Nonakai ahut ke abang putin ta ke Charlie akinang sot binong lasi jase met pet ke Charlie ahin anad RDP ponsi ke damtang nipai kriner kep arani Dwarbaguri Press Club abitung atumpen prekjam lo ke Charlie ahem kahumri dam pedopon lasonsi lakha ingkoi rapon Nilip MAC constituency kapalo borpong tarapong borlangso lapen lakha krepli korkanthi constituency kapalo artungso langso lapen Piti langso malom loke Charlie ahem along tin kahumri dampen thekdam long loke Charlie ahem tun tinta kemisen thekdam long le ake raksai desi thekdam long lason si sarhabe LP school ahem ke asarnung anta avisi thekdam long inglong ahawar pen thoi ahawar loke Charlie ahem mas sapta kachingbar avi lakha ingkoi rapho Nilip constituency lapen lakha krepli korkanthi constituency arat haladak ahawar along dorapet bonsita Nilip constituency anat awarsai memuchot. Korkanthi constituency arat atumke ningkan phokep trokep pleng det atumta non puanta voter ID anta avilang pusi pherangke atumpen chinidam. Government akhi puke theklok lelang Nelitum ke refugee asonsi mandet lopusi haladak arat atumpen ningririnti. Lasi EM Raju Tiso lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan nirap tha lapen kangho nang pachingbar vek tha pusi mekribu propen pherangkia bitung athengno chuning report. Dwarbaguri pen Amo Singti 365 News India. Lasso stami non ke theklong peng pulo tang te our side pigyo. La school stami hosta pi. Lasso kuthang nang lipilor puyi. Nangli gambura lo. La bang ni ditwang tung ma la le hai. Mane mopen na na julo. Ala energy ting pen people say school hem ta barak tak ma. Ba dance dex pen ita bi. Asila bang ke ni cintam bang ke government men da pen anata do 1981 82 mati di grants bang ke. Asila antan bang ke Apostuar lang nam bolte filo school hem da king mina titina po ano. Tani tu pini ani long le. Chalo repairing avim lang ananta. Avelang bon anio. Dolo thai stamina claim ta atunda na claim pa mimi ni pini hai. Tanon puta pudhiya lo yo. Asia kimi long sonte psi ta ta ka idolo. Na master thang tam than themala bench de ka lam tam minang am thang nang than thema. Than lo la pen ningkan wang da kimi kim bom lo na no so di hum kep ba hum trom kim ma kim bom lo na. Dak teacher man ni ko pulan. John Master John Timu. John Timu. School ke ndela lockdown de prang ke than ma than the. Lockdown de ko thari than bom. Than ba. Pachora e kali ke de. Pachora e kali lo. Kali de. Nili rong sa lo mane ke pachora bai bote. Te hala so langs tame no answer me thang awar sai vi. Abi aku jun no mela. Jun long lela. Te la so thak ke hala. Nang li gambora kan lang dun de ma. La ta la pulor mane di.
hala a kontraktor atumune pilones tame gambura tumanda chelang tu polam ta ave lapen klem ram nang polam theta ave posin lige aris ave aris lang thela hala ki chance room kente hala ta son thak lo kalang de hala ta inte la so jijem ben ke ana muni ta skema la so ke bana muni amen chini ma chini loren kamsa loren kam sali rom da ka sorti ti mo rong lo kalang de latana kaprek dulang yong latung ka chira bahani ne dubon tani ni amen chini lo la loren kamsa loren kam sali inte hala so pilo da ta la BJP along presiden bona lang inte hala ki chance room ki ni komala la ki chance room bang ke la ke hala dak sorti ti mo rong tholo la thala prang bridge ekadina ha atong de parana musi wano hala same wan pens tame tinda banga dorkar na bida pun charge ji kalang de namang ke inte la Nelitum namang ka humri teng blong te abar sai pik la da esko in la so Pachethang lokal mi si po bitrong pihan ko pilo puji ki puji bang la ke nile consistency ke de kalang pilo puji ki puji di bang mane ada malam nang na ame thang duty po ame thang department po me thang nang chelang le de po si akiro ke pithe de poni li ke kalang alam bang ke asi mane alang li me thang duty pro te konasi school hem ka backward ma ba ko peni ka duri ma sun galang li na chelang son te pula hai dia kar I malang khang ka chuning ria bang ke ka so sa da malam kali hai kalang sta alang ni duty ateng ban nang chelang pro te ma ni tum dak rong asar tum stame hormonang le rok pen pro te ni tum kirim bi ke ni tum adeng lo chelang no de tum tum sa dai lo asolo yo ni tu dam